Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनूनी है हमारा रास्ता। Cérefara kol gorá giyé, hóbor faiyí. Cérefara ziyán Doimfara asé, Doimfarar mazé uggwá bóle kinsong foijjé, fara eriya. Toi mujahid íba dóra háiye de sóiyi, ya, dóijje de kile, sáre faijja faijja maincé no. Kile de mor Fosim Fara, Mubarek Kholifar nati Harunor fua. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dilottu dua. Onorár muúntu házir ói giyói báiyain, alhamdulillah, cúkuriya. Allah pakor beci beci cúkuriya. Aijja óilde 16 tarík, 10 mac, 2025. Báiyain, hotá tará no, iyán beci ferecani lager báiyain. Duniyair mazé binna duñjja loti, binna loti ore bidibi goríbolla saidde, bidibi goríbolla boi no faridde báiyain, walla biccác goijjó. E bái ibár hotá monot foille, sáre farar mazé zibá añárar bái dóri diyé. Tuáñra musolman noó niki? Tuáñra kaferor fuain niki? Tuáñrare kafere zonom diyóre fúçaiyé de niki? Niki tuáñrar maa bafe de asé niki? Tuáñra kiyára tuáñr buli ar kiyára tuáñr tuáñr tuáñrar maa tuáñrar niki héilla gorí gorí zonom di tuáñrare fúçaiyé de? Há? Tuáñra keéngorí manúicoré tuáñra dóra dila? Uggwá tuáñra zati bái, uggwá kolma foijjé de bái. Há? Tuáñrattú ekkán accá fer no foré. Há? Abba uggwá zodi, uggwá Kiristan óite Mog óite buli uggwá hotá accíl. Tuáñra Rohingya kolma foijjé buli hoi, Rohingyar maar funttu Rohingya buli hoi lokob diyóre baade manúicoré dóra dila de. Tóile yala tuáñra dóra diyo, yala example hoito zai diya. Tuáñra zodi ekzon dóra dóijjo, aró to 100 zon, 1000 zon asé. Te tuáñrar uore ki mosibot tán ki óibo diyan? Tuáñra báfi saila né? Uggwá thácua miliyóre. Há? Insane tuáñra goru sóle de, goru de héilla goijjó ni, insane goijjó tuáñra gán tuáñra buzíso, buzíso. Cúkuriya báiyain. Ki hoitam báiyain, walla biccá in dilor mazé, in dari forane bodda in wai de héilla mamela no, uggwá Mog bagir marar mazé mori zaito buli uggwá hotá accíl. Endilla ekkán duniyar mazé insane, tuáñra goijjó de yián insanor, insanor ham ne niki goru sólor ham. Ki goijjé de tuáñrar manúic íbaye? Tóile báiyain, hotá ekku tuloti cúndor gorí cúru tuloti fúno. Hone goijjé de hone no goré de, inore cúndor gorí fúnilo. In tuáñra mek gorí rakó. Mek gorí rakíle tuáñra añí ekkán ekkán onorare clear gorí di. Aró uggwá bái de asé, Salibara ot dóri nile mari félaiye hoódde, íbar hotá yó onorare tuli dóijjum, yá uggwá duwa faile yó onorar montu aiccí, Rohingya zati baf báiyain, onora to zodi Rohingya zodi gaa mazé lou táke tóile inor bodola hámaká tuáñra loiba buli acá gorir. Yalla ítara zodi Hindu, Hindu óito ar zodi Mog óito, ba buzí faittan de tuáñra Rohingya óiyore zodi Rohingya óiye zodi hé tottor ham goríbolla sóo de gile, ar tuáñra, tuáñrar hók hoçé, tuáñra hoçé, tuáñra keéngorí Mog bagiye zulum gorér, Mog bagiye marer buli hoi tuáñra zulum gorér. Cúru gorí añí bái hotá age fúni gelo, hotá ere beci laimme. Toi onora beggúne fúno, fúnile onora buzí fariba. Cúru tuloti fúno. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, sáre farar kol gorá giyé, hóbor faiyí. Sáre farar ziyán Doimfara asé, Doimfarar mazé uggwá bóle kinsong foijjé, fara eriya. Toi mujahid íba dóra háiye de sóiyi, ya, dóijje de kile, sáre faijja faijja maincé no. Kile de mor Fosim Fara, Mubarek Kholifar nati Harunor fua. Ya, Harunor homor Yasinor fua. Harunor baifut. Yasin, bafor nam Yasin, ere bóle kiyára tuwai tuwai ere bese. Toi kile de Muhammad yo, Yasinor baf ziba Harun hom, Mubarekka, ite tiañ foicá báñgi diyar de asé, kiyá Muhammad yo ki tuli dil, Mog uggwá uçá banai dil, kiyá raháiyo Mog uggwá. Toi dada mori giyói, tabbe gorí ya nati uthí diri ya. Mubarekor fua Yasin, Yasinor fua uggwá ya, me tabbe uthí sáre farar mazé ite dóri dil bóle. Dóriyaré, etiyaré raikkíl, baade kira hotá asé Mog bagire, de gosai di félaiye bóle. Dórir halot. Toi, ya, ARSA ye ze giri ar cere hoitte manúic maro, maro, hono gossé nai ede. E furai to ede Mog bagi to mara no foribo. Uitara ze mari zala dile furai giyé goi. Toi, endilla deri ar gom to hóraf basilam na ar. Bout maincé suré to sai bole, hodure bole doiya, eri doiya, hodure bole eri no doiya. Toi, eri, zara eri no doiya, hítara uitar hotá no mane bole. Zara eri dito hoór, uitara ar beci bolatkari no gore de kalla, ehón eri di félai, motolob last uitara bade bole, ar uitara eri dito hoór, ar eri di félai de. E halot endilla buli ar óibo, kalla Tabbere ehón beci dora fore, Tabbere hoóde iba munafek. Munafek hoóde iba de asé musolmanottú niyole, munafek hoóde iba de asé kaferottú beci hotornak jinis. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Fúni faijjó báiyain. Afsús, bazi ókkol endilla forane bodnam no óiye de héndilla mamela ken tuáñra Rohingya goró bazi ó. Tuáñra Mog bagi tabbe goille goró, duróttu tai lagai dile to, ítara hári táki fare ban, táki fare ban, zagi fare ban. Tuáñra yala manúic íbaré rakí de, tuáñrattú kinsan fara giyé de, ba, 10-15 zon no lage, manúic íbar dóri rakí de. Tuáñrar ítarar hálot mozin hoóidde, bái, íbar hálot mozin hoóidde. Hon 10-15 zon no lage na, manúic íba dóri óre rakí de tuáñrattú. Buzí faijjó na? Toi Allaye goríbo tuáñrar bisar. Ar tuáñra Rohingyar hók faiba hoódde hín bicí dure. Endilla munafek, endilla beiman zodi tuáñra cáre farar mazé fúk fáñs mili óre, endilla beimanor fuain, munafekor fuain tuáñra zodi Arkan Rohingyar bútore táko zodi gile, honó ottór mazé Rohingyar hók faibo de yián dahá no zar. Ín Allar torfóttu faiba, tuáñrar uore ki óibo de yián Allaye dekér, Allah sai dekké. Ekkán faiyo bái, fodiyo deikkó, kintu mujahidor fodiyo deikkó. Baade ar ekkán Salibarangottu añárar mujahid uggwá dóri loi giyé, hoódde íbar foto só. Foto sailé onora sini fariba. Ar ek báiye onora egana goijjé ziín asé. Te aijja fañs diyan loi aiccí, diyan hoiyum kessú hotá onorare. Te hotá yián kilip yián fúno. Fúnile onora buzí fariba. Yián kiyólla diya foijjé hoilé báiyain, íba de asé, íba moijjé de, hánnassún moijjé de no, íba de asé, Naisongor fukaraye, itara gólor gode, itara murar mazé gólor gode dekké. Te dekí baade Mog bagire dahái diyé de. Itara dinor mazé Salibarangottu barang loiyóre gólor gode, hénor mazé itarare dekké, itarare dekí baade Mog bagire dahái diyé, Naisongor fukaraye dekké, pablike dekké, itarare dahái diyé, dahái di baade itara de asé berekor mazé zaiyóre foóñsce goi. Toi tarar uán yián, háiddo wagera asé de, cín de asé, tara ki goijjé? Borak gorótte hénor mazé Mog bagi zaiyóre tarare gíriyóre eddur mazé mara cúru goijjé. Toi itara kessú dái faijjé, ar kessú dái no fare. Toi dái no fare, itara maramari diyat accíl. Toi lastor mazé añár báine wada asé, dóra hái giyói, forane ziyata de asé, dóra háiye. Toi guli tinnú hái baade yó foran accíl, fuañijja maincé de asé, dam maijjé fuañijja maincóre, fuañijja maincé loi no fare, kiyólla itara Mog bagi mukko hozur hísabe loi no fare, loi no faronor zoriya de asé, itara fuañijja manúic ziín accíl hín de asé, bar mikká dái faijjé, añár báine wada dái no fare. Ite marat accíl. Ite marat accíl, marat mazé de asé, itare ziyata dóri félaiye. Dóriyóre itare kiyóre Fohalir Naisongor giyar mazé niye, Nagpuror gáñthir mazé niye, karun diye, héngoriyóre toziya diyóre Boli Bazar foijjonto niye ziyata. Te hé duror mazé moijjé, moiya mori giyói ne, furi giyói ne, mari félaiye ne, yián aijjó hoi no fari añára. E no rakíbo, rakíbo ne, ziyata ono no rakíbo are sare. 2500 bulet faiye bóle itar gaar mazé. Te ARSA de yián sabut faiye hísabe bulet 2500 faiye itar gaar mazé, morar mazé to. Toi híyanolla de asé kilip fán tula giyé, kiyólla ín añára zahir no gorí. Ín de asé ódode añárar sáti bái ende hoi fare, hone lagai diye, hone dóri diye, hone keén goijjé, ín ódode Naisongor íne Nancongor fukare, Nancongor pablik e lagai di di andaze, óde sáti bái ende hoi fariyo. Te hín añára ere forkar no gorí. Ehón de asé, yián de asé, ehón añár bái uggwá ze tomare tuli diye, añí yó de asé, añár báinar foto gán tuli di diye. Te hotá tará añí hono eddur no zani hobo. Toi bordac gorí Allah ye de asé, bordac gorá bar. Toi onora buzí faijjó buli acá gorí. Nancingga iye, Nancingga, Nancongor maincé lagai diyóre, añár báina bare, zinta dóriyóre de asé, laikké ne no laikké, yián de ono hoi no fari, hobor nai. Ji, alhamdulillah, onora fúni faijjó. Dehó na obosta. Toi tuáñra keéngoríyore añára Rohingyar hók loiyum, Rohingyar kabba kula samma gadotte, zini badotte tuáñra bisar dór, zetará bisar dór. Toi tuáñra óre bisar dibálla zor, ere Rohingya ziín niki mujahed tuáñralla táikke, hítarare tuáñra dóra dór. Toi iín añára hoóidde noó, ze farar hotá hé farar maincé hoódde. Iín añára hoóidde noó, ar mot añára banai banaiyóre tulídde noó. Añára media hísabe añárattú yían añárar bicí zoruri, important hóbor de tolla, añárar uggwá hoilla mari félai de tolla. Añárattú hotá iín tulí dóra foredde, añára hono tuáñrar bafor dinna ducmon noó, tuáñrar ducmoni ziín gorór, híin onoráre zana diya foredde. Ankorib tuáñrar moot ze lagai diyó, ítar moot Allaye héndilla goríbo de yían biccác demagor mazé rakó goi. Bisar hattú magódde tuáñra, tuáñrare bisar hone dibo de? Tuáñrattú nizottú bisar nái, tuáñrare bisar hone dibo de re? Corom sára biyakkol adana maincór fuain, tuáñra bisar hattú magódde re, tuáñra Mog sudar fuain, Mog loiyóre, zuzaiyóre fuçai de héndilla maincór fuain. Ze lagai diyós, tará hoóidde, beggúnore hoóidde noó. Nancongor mazé ere buzurgo manúic asé, Nancongor mazé bicí hái hái manúic ókkol, Arkanor bútore mujahidor mazé ham gorédde manúic asé, beggúnore hoóidde noó. Ziín bolod gorur fuain asó, ítarare hoóidde, lagai diyódde ítara hoóidde. Lagai no dile tor kam no foribó, tui ze lagai diyós tar kam. Ere hoódde hé mozin hoóidde. Buzí faijjó né? Ankorib tor moot héndilla óibo. Allaye tor moot héndilla goríbo de. Yían kiyal goris. Folane maribo, dosane maribo, híin hoibálla añárattú authority ar nai, híin hono añára, tuáñra zendilla Rohingya zatir bútore zendilla supporter, añára yó supporter. Hotá buzí faijjó né? Allaye tui ar zonore zendilla gorí mara faiyós, Allaye tor moot héndilla gorí mara faibo de. Toi ya, Cáre añárar mazé fua zibáre zendilla gorí añárar mujahid zibáre dóra diye, ze maijje tar moot héndilla óibo diya. Yían ekka mec sára ere Kuran hádis mis ói zaibi. Tui ar zonore kúni goijjós, tui yó kúnir mazé zabi goi. Clear? Uba kúni no, iba cóhid óiye de. Tui de Mog mora, Hindu mora, dana mora, hom moribi de tui. Hotá buzí faijjó né? Iínore báfi no fare de, Rohingya zatiye bec kom gorí no fare de, ekkán accá power faile mottor, Mog bagir military power faile mottor, duniyai beggúa tará tará mazé duniyai yían añár control mazé soler, héndilla buzé. Yá buzí faribi, tor uore ki halot solibo de yían. Buzí faijjó né? Ar sáre añára zedún murubbi ókkol asó, añárar loi forisoy asé de murubbi ókkol, zedún niki baf sasa ókkol, fuañijja ókkol, zedún asó, añárar bafor boicá manúic óile, bafor fuañijja óile baf no de, onoráre hoitó saidde, onorár bisar onorá goró. Ar zonottú onorár bisar gorá no foribó. Uggúa añárattú uggúa mujahid héndilla, commander héndilla, 3 din diya fuain banaitó hodún tiya hóssor, hodún tiya nuksan, hodún duk fa forer uggúa, 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór duk fa forer. Héndilla fuain dóre, tuáñra dóriyóre, 10 20 zone, 25 zone fara giyé de héçe, dóriyóre gosái diyór, ar kessú dase fuk kotái gosái diyór. Iín tuáñrar uore Allar laánot no foribó buli tháikko. Há? Ar uggúa ore ókkol aibílore, Mamu Rocid ta bóle, Mahata Minor fua, Siddiqor zamai. Íte uggúa ore hánattún sari gora gori fuk kotái, ete bou dui fuk kotái lagai dibo dikké. Sóra mare izzot táke, cúrali age tor tiañ loi zai re, onikka ko mara tiañ no dibo. Zodi no nuano sen goile tor uore ki soribo din dekibi. Ar tui iín Allah zodi lagai diyós, en buli tor uore mosibot. Ar motto hotá iín hoidde iín zodi Mog bagire lagai diyós, yían tor mosibot. Tuddire funda fuain ókkol, Mogor fun lagai diya de no za. Military fun lagai diya, Mogor fun lagai diya no za. Begairotor fuain ókkol, corom dóra maincór fuain ókkol, gorur fuain goru ókkol, haiwan ókkol, damisor fuain ókkol. Borot gorur fuain, borotor fuain, hanki biri tuddire badam accá kotti gorosta ókkol. Corom no lage, biya billa fuain, biya billa fuain ókkol. Lagai dóde. Dara dara córom no lage? Sudanir fuain tuáñrar mout óile lebo, kiyal goris. Mone rakís, sudanir fuain. Ekzon ekzon basi no faribi, honodin sai tákto na tui. Tuáñrare hono Aiyub Ali Sega saiyóre tuáñrare hono ergit de hílla no to. Tuáñralla buli ar hono gom manúic duk faibo de tolla. Tuáñra basi faro rengo. Tuáñralla buli Caina farar mazé ki manúic beggún hílla de niki? No. E híndilla harami zonomor, Mog bagi zonomor fuain, fuain buli de, Mog bagi loiyóre kiyára, kiyára Mog gele zonom di fore, ede hílla maincór fuain lagai di de. Buijjó né? Mone rakís. Allaye tuáñrare, Allaye sát de de sári no de. Kiyal goris. Ze maincé Mog bagire, militerire, Mogore lagai dibo, ín kafer, lal kafer. Folostinor mazé Hamasor fuainde cúk dóri dóri Hamasor fuain mari félai de dekó né? Folostini, Folostini mari félai de, bidiyó gán dekó bála tuáñra. Dekó né? Duniyar muúntu loi zaiyóre matá bani bani ekkuare matár uore tuli diyé de, Allaye cómoi óile tuáñrare yó héndilla goríyore maribó de Rohingyar fuainde, kiyal goris, mone rakís, ekzon moijjé de no, aró 50 zon uçíbo. Buzí faijjó né? Duniyai hoóde yián tattir mesal, letrinor mesal. Letrinor mesal hoilé duniyai yiánor mazé 2.5 minit cómoi. Uggwá insánor 2.5 minit, letrinor mazé zeilla 2 minit, 2.5 minit cómoi, endilla 2.5 minit cómor mazé tuáñra endilla Allah de, Allar Rosulor ulda ham goródde, Mog bagire tabbe goródde. Hanki biri bada maicca kunti goro sokol tuáñra to akol demag no. Tuáñra mujahid ken lagai dor, mujahid ken dara dor. Há, tuáñrar zobin, tuáñrar maa boinor bodola loibolla na tara goille de. Há? Bái, ain cukuriya. Hotá beci, demag ham no der bái, ain Allar waste maf gori diyo, hoilar bazi ol bodol. Ebbe Allar kosom, wallah, billah, tillah, motto ga habe de, duror, uggwá bazi loti BDB gori bolla somot de, BDB gori na hora modde, motto ga habe de, hotá in funi loti. Buzi faijjó né? Toi saira bara tin murubbi ókkol asó, Allar waste tuáñrare cúndor gori mara, cúndor gori ere añára bisar dite, añárar fua ziba niki mari félaiye dóri diye, híbare zinda gori do. Dóra di híbare aní do, mari félaile zinda gori do tuáñra. Iya bisar héndilla de gori. Ki hozuri goijjé de, tuáñrar hozuri gán dahá do. Bái báiye tuáñrare ki hozuri goijjé de, ki zulum goijjé de, ar ki zerbo thainne de, ar ki maa thainne de, ar ki bon thainne de, ki goijjé de tuáñrar, tuáñrare ki goijjé de, manúic bái báiye ki goijjé de tuáñrare? Tuáñrar to manúic ibare lagai diya goijjé de. Há? Ere bisar oinno zonottú gorá no foribo, tuáñrar bisar, tuáñrar híbare zendilla cóhid goijjé, ze lagai diye, hátar aní óile cóhid goriba de tuáñra. Tuáñrar faida maincé goriba de, oinno kiyé honikka no goribo, tuáñrar bisar tuáñra goró. Ere ar zonottú bisar honikka to gorá no foribo. Buzi faijjó né? Eddur óile onora yián bar buzi faijjó? Ere bái ain, wallahi ki hoitam bazi ol. Aijja 3 baze ekkán report, ain bái ain dor ain abazore safety rakí, kiya tarattú yó endilla lagai diyore dóra dibo de etolla. Ain abaz clear gori itar safety gori rakí. Bangladecor kemor maze nam no hoibolla mana goijjé hísabe añí tuáñrare age icára dito hoiyé. Icára diyóre zodi onora gom no ói gile, e tuáñrar maze foroborti tuáñrar foto óite, bafor foto óite, maar foto óite, tuáñrar guccí diyar familyr foto óite, onora Rohingya koumor muúntu tuli dóra zaibo. Tuáñrar motto hotá yián no hoiyó de, añárar foto golla tuáñra tuilló, en hoiyóre añárar motto ki gori no fariba. Bangladecor kemottu telifon mari mari telifon goródde híndilla, tuáñrar BDB só, tuáñrar foto só añárar loiyóre diye, Mog bagire telifon goríyore mal foóñsai dódde, malolla telifon marodde, Bangladecor kemottu, uggwá de asé híndilla, Mirasdar asé, Mirasdar hoilé to onora buzó. Uggwá Mirasdar, tinnwá de asé Mog bagi, Rohingya Mog bagi. Tin zonor asé, tara mal foóñsai dódde híndilla aró manúic ham goríya, añára óiya manúic beci. Tuáñrare añára beci icárar sáte tuáñrattú hoilé motto tuáñrattú gat foribói, hono hono goijjé diya. Tuáñrare izzot táke, tuáñrare izzotolla buli óre, tuáñrare foto wagera, nam wagera, kemp wagera hoó no zar. Allar bosé tuáñra ham inottú lami zogói. Lami no zodde óile tuáñrar amotor data só, foto só, tuáñra hom bolla gor, hom mazir, hín uddá tuáñrare ki diya zaibo? Tuáñrare online or mazé tuli diya zaibo. Añára ehón yar time or mazé BDB ekkán tulte age ze farat goijjé, hé farar murubbi ókkolottú investigation gorí. Mamela yián sóiyi né golot, yián ki ducmoni gorí lagai diyé né? Keén de na agar lagai diyére goto hailla yián kúla gorí tulli, yián hé decor uggwá amam maincóttu fusár no loi. Hé decor uggwá bála alemottú fusár loiyére tuli de, yá yó añára moómikká héilla tuli de, tuáñra bór gorí honó maincé añáráre foto ibá héilla gorí dulum gorí hoilé añára tuli no faijjum, yián añárar ki nai? Hók nai. Age yíanoré justify gora foribó. Tóile justify gorí baade onoráre, tuáñráre ar motto foto wagera social media mazé niyóla diya zaibo. Ar zibá niki kúla milor, Mamun Rocid dá bóle hoór, tor foto só, tor bafor foto, hín beggún hoóñcce gai. Manúic dini ware lagai diyé de, Mog bagire dóra diyé de, manúic dini zonoré, tor tiañ loi, tor bafor dinnar sompotti beci óre, tiañ loi, tor beçi suna beci óre, hétanare tui ódode mamela yián pecán gorí dibálla itará no, gollote de añáttu lagai diya mang óiye de, itará goijjé de no, héndilla sabut fai yián gorí, sura yóre liya goi. Salibar angor far óre de, cóño dile diba gura nam to no mottu. Gura uggwá hono hotá no zane, ite Makka zabar hotá kessú no zane, foi kiyólla lagai diyé de tui. Mamun Rocid dá kúla milor. Tor farar maincór sabut asé morore. Mui maincóre, hé, taratori ore, ende social media mazé añárar BDB bare bolla ham gorí de no, tor farar zin niki Arkanor bútore maa boinor bodola libolla hók olla ham gorí de, hín no maincé bare report diye de. Toré hono, toré dhoraiyóre, toré dhoraiyóre, hono ítara hono bisar dedde no, toré gom ói zaibálla hoódde. Toré gom ói zaibálla hoódde, tolla bóli aró kessú manúic farar mazé asé, ítara duk faibo de hétolla. Toré cúndor goríyóre izzotor sáte mana gorédde, toré amar tui en buzibi, añí tabbói de hétolla, añí ukkáta de hétolla, toré dhoraidde, héndilla buijjós de niki? Héndilla no buzís. Te ehón mamela solodde, ekzonolla bóli maa boin faijja diya duk faibo de hétolla, tuáñrar fúañti fúañti koume bodola no lodde, noóile tuáñrar fúañti fúañti bodola loito. Añára uggwá héndilla honó ekkán ham no goró de, héndilla maincóre zulum goittó hoóidde no. Tuáñra sodda Rohingyare Rohingya zodi héndilla gorí lagai dótto dekíle, tuáñrare koumottú ki action lowa foribo de yián koumottú zana asé. Te hétolla izzot táke tor tiañ loi, tor bafor dinna beçi cúna besa tiañ loi, tor maar dinna mirasi besi zobin besi ore tiañ no tákile, suraliya goi sómor fore izzot táke, tottú samman táke suraliya goi. Tora age añí eddur gorí hoi de tor foto cóni alai hoi, tor foto cóni, tor bafor foto, maar foto, beggún alai hoi, social media beggún hoi se ere. Manúic tuáñrattú zin lamba ói giyé de, Mog bagile tabbe gorí gorí kuñror zilottu lamba ói giyé de, hái hái. Furana adot félai no farodde. Tuáñrar bafor dinna adot félai no farodde, maar dinna adot félai no farodde, tabbe gorí félai no farodde. Cúkuriya bái. Allaye ze zobinor mazé mujahidor rokto lou foribó, blood foribó, zaga yián hámaká azad óibo. Folostinor mazé Hamasore engorí ettór powerful Amerikaye de Israele mari zaiyé de, ódode tarare amotto zar zagar mazé tarare foóñsai diya foijjé de, dehón na. Folostinottú ezzon manúic eri dile Israelor manúic, Folostinor manúic 50 zon Israelottú ehón eri diya forer. Buzí faijjó né? Kiyólla faijjé de? Ítarar bútore imanor power asé de tolla. Tuáñrar bútore Mogor power asé de tolla. Tuáñra eddur ma ki gorí no farodde, mumkin zani no farodde. Cúkuriya gorí, bec kom óile maf gorí diyo, hotá lamba ói zargói. Allah taala hár maa boin baf bái onorare nizor mujahidore support goríbolla, muhabbot goríbolla Allah taala tuáñrare toufik nosib gorouk. Aijja zibare laga diyo, zibar moot óiye, Mog bagiye dóille hon ibare zindigir mazé ziyada no lagibo. Toi baade híbar tuáñrar moot héndilla óibo de yián, damagor mazé, matár mazé, sócor mazé gólai óibo. Buzí faijjó buli acá gorir. Ar ek hotá, añárar torfóttu hotá, endilla hotá, order de honó uggwá maincóre tuáñrar ducmoni loiyóre, tuáñrar agor furana ducmoni loiyóre, honó uggwáre héndilla maribólla honikkattú ezazot nái. Tuáñrare ze maincé zulum goré, manúic híinore goríba de, azzanore goríbolla honikkattú ezazot diyan nái. Honikka yián añára tuáñrare ki dine faijjum? Permission dine faijjum. Cúkuriya gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.